Lagundi. Plemex! Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar. Ang boses, mahalaga. Kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan. Kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo. Digdi sa DZGB. Ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Ukayat ng maningil na ang inang kalikasan. Libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan. Kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham. Nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan. Makamtan lamang ang sariling kamakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay katutuboy, wala ng tirahan. Alright, mga tugang, good morning, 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 good morning. Kung kita nagmamaot, magkayo Good morning, mga tugang, good morning sa mga kawan tabay. Welcome sa programa makilag. Boses ng Kapalibutan ngayon pong Saturday, June 7, 2025. Ang bilis ng panahon. Siyempre ako po ang sinong lingkod, Deng Iba, Sadit Sanap, pero Tian Mardila. Karahayan, tugon, Bantang siyempre, kapartner natin, mga tugang, mga always on the go, Father Momoy Brumeo, partner. Good morning. Hello, good morning. Nangyari, Good parang morning. Hello, God's blessing sa Indo Gabos. garong nasa kunyang ka, nasa dalagan ka, Father. Always on the go. Busin kang kapalibutan, siyempre niya, maglibot-libot. Naglibot. Yan ang nami-miss ko na dahil ako nakakahali. Okay. So, Father, good morning po tabi. And, kumusta po sa tuyang, ano yan, sarong simana? Ali po baga to sa kuyan,
libot-libot mo sana, pero pakarhay di. Mhm. Tapos, nga na kung nyanig di sa bakuday ko, igo kitang board meeting, Mhm. duman sa, Kansaro, duman po ako sa Putyaw, Sorsogon. Aha. So, igo man po panong unsolved po, Society for Lady of the Most Holy Trinity, Mhm. one society na kinakabilangan ko. Ayun. Iga po kaming Salt General Assembly, Ayun. Asia Pacific Region. Ayun, si Nyaong May mga Kapatanan. miyembro kami na hali sa Papua New Guinea, sa Thailand, sa Vietnam, of course, hindi sa Kabikulan, Bilog ng Pilipinas. Ayun, opo. Kaya, ngayon po, medyo siksik liglig ang sa tuyang schedule ko niya. Yan. Parang nangyari is no ifs, no buts. Okay, so sana Father daiman makaapektar ning todo sa satuya ining pigbabantayan ng low pressure area na most possibly baka kung ma-develop na tropical depression na apo na auring, sana dahil naman makapagdanyar pa sa tuya pong kapalibutan. Pagpangadi ta po na tulugod, dahil naman magluya man lugod na paano minalampaw po mo sa nabagang habagat, diba? At kung dahil man kita mga danyara na maray. Yes po. Opo. Paano Kaya, kan na? Hey, go po. mahalaga po na talagang mga parumdum po yan sa satuya na kaipuhan pangatamanon niya to ang satuyang kapalibutan. Ayun, opo. Sayang, dahil ta makaibanan, dahil nag-reply sa kuya sa mensahe ko. So mga kapartners yung mga hobines, ining Albay Young Farmers Organization Incorporated, Sinda Father solamente na youth organization na maduman sa Malacanang, Wow! na pre-award na sindakan kan Department of Agriculture bilang Outstanding Young Farmers Fisher Folk Youth Organization sa 50th Gawad Saka Award. Wow, magayunon po yan. Oo. Na hindi na pigpaproparan na talagang ang mga kabataan, yun futuro. Ngunyan, bako sa ng futuro. Ngunyan na, nangyayari na. Maugma nga ni kita sabi nga ni nga, nagugurang na ngayon sa mga paraumata. Siya na daw ngayon mga saralidang. Pero inipon na Young Farmers Organization Incorporated, talagang padagos ang sa indaman na espersos na magmarka. Asin maging idolo, maging sabi nga ni kayan pangarugan kan mga kahobinesan na sa pagsasaka, bako lang maati sa kamot kundi may kaugmahan. Yan. May kaugmahan. Right. Okay. Magayon po, nakulaon na kuyang po ini. Opo. Magkantang paglaom talaga. Magayon na talagang paglaom talaga na paglaom na talaga, the hope of our country. Pag-sabi baga, hope for the future, kundi ngunya na nangyayari na. Yes. Ang kaipuan po paano sa food security. Yes. Opo. Yan yung aning sabi ko nga ni kang nakaaging simana niya kung ang food security dapat bako lang national government ang mag-asikaso kan kundi pati lokal. Precisely, from local to national to international. Yes. Global. Pero sabi ko nga ni, sayang lang dahil nagsisimbag duman sa kunyang pader, garon ng iba na garong numero sinda. Malipat na kaya garon ng opisina from dyan sa Albay District. Garon mabalyo sindang kamalig, baka kaya naintindihan taman. Siguro baka next week, kung sa mga sunod na mga panahon, maka-istorya sa petsa 25, garon sinda maduman sa Malacanang. Para resibo ng award yan, ng Gawad Saka Award. Dako lang honor yan. Salamat. Na at least mahiling po talaga na mga local initiatives na nagbubunga man. Katapos salamat sa Malacanang sa Saka Award na talagang pigmimirar sa kapig-reconocer ang mga araw kaining espresso. Yes, dako lang magkaisin ng mga programa. Actually,
Ngunya na brigada eskwela nga ni mananausin ning mga ano yan, garden tools at saka mga banhi. Tangani na maitanom sa mga eskwelahan. Tapos garo na involved naman sila maggibo ning mga organic fertilizer at saka mga pagtatanom ng mga gulayon, Pabi Pader. Ito po baga, naramdaman ko po, kan elementary ako. Igo po kita kitong vocational education. Na, saro sa mga kayangkaan, ining pagtaranom. Practical arts. Practical art po baga ito. Pagtaranom, katapos ano yung carpentry na diit, Oo. katapos dit man na metal works. May connect kasi Pader, may connect baga kasi kang ka ito picturean kita kung paano ngaya gumibo kisid box. Yo. Nganing tanuman ta duman kang itong mga semilya na Pichay. itatanom ta duman sa ano yan, sa tuya ng mga plat para labang kiplat. Pagkatapos yan, pag high school, yan, iguana ning ano, kung may metal na, tangani gumibo ka ning farm tools. Out of the knowledge na tinuro man sa imo, di may practical, ano, may, kumbaga may hands-on na ano yan. Sana may balik yan, Pader. Tangani na mas May ma-feel. proyekto talaga. Mhm. Konkretong mga proyekto kayo ito. Magayunon. Iyo po. Oh, yun. Oy, hello kay Sir Boboy San Pablo nag-antabay. Nag-iling sa tupos Pader si Sir Boboy na San Pablo. Salamatan tayo Sir Boboy. Okay. Salamat nun. Ano yan? Di ba baka makauron tayo ni next week? And then, tamang-tama, si Sir J. Sanchez, kang HG Farm, ano naman, next week, makauron ta. Baka dumanan ko na lang ini. Para mai-record ta kung dahil sa makadigdi ta. Mas mari kayong mahiling ta kung dakula o na Pader sa iyang Peking Duck Farm. Nagpara dakula na. Oh, ini si Sir J baga, awardee man ini Iyo. kang ano yan, kang DA, young entrepreneur. Oho. Yan, Oho. Yan, nagluya sa signal ni Pader. Aba, Pader. Nagluya sa Taking duck. ito na. Nagkaputol-putol si Pader. Maluya na garo sa signal duman. Lipat kita sa cellphone garo. Oo, mga Ayan, nagigibon okay. na ko balot o kung kaya Iyan, oh. sugigibon mo mapulitin. Halata. Maluya talaga. Maluya. Balon tarig di sa sarong ikipaita. Testingon ta. At tangani na masabutan ta ang ano yan. Ano ta mobile si Pader eh. Mobile si Pader. Ayan. Ngani na masabutan ta ang mga pangyayari duman. Dali lang po Yan. Hala. Yan. Tana. Maluya su signal. Hello Pader. Hello? Ya, maluya sa signal ta duman na mobile ka kaya. Okay, tabi Pader, guide. Yung nagkuha ng signal. Yan, ini marayray na ang signal kay ni. Balda na kita kay ni. Okay. O di ano yan tabi Pader, ano siguro next week makauron ta sinda at angani na mas masabutan ta. Ini talagang food security talagang pinakang kaipuan ta namo yan. Alright. Di ka natabi man na pitsa 5. Pinaggibo man ang selebrasyon ta sa enterong kinaban kaya ni po na World Environment Day. And ang nakasentro ko niyang Father ang do away with plastics. Big plastic pollution. Iyan ang sindang tema. Grabe po talaga ang plastic. Mhm. Bay pa, kanako na lubod na, o dahil sa plastic na yan, ang plastic na yan, kung minsan pati ang tao nagiging ng plastic. Lalo sa Pilipinas ta, nakalog kita naman sa pig-apod na plastic economy. Di ba? Ay. Yan yung estilo ng mga negosyante ta na ma-maximize ang market, pig para pasaradit sa pakete. Tanganing maabot sa grassroots, not knowing na may negatibong impact pala yan pag-abot ng aldaw. That's right. Kaya grabe po nga, ito ba bagang pick-up na microplastic? Yes, oo.
na grabe pong epekto sa health. Opo. So sa tuyang pag-irinom, apektado kan dioxin. Mhm. Mhm. Sa tuyang mga nalalanghap, kaya Yes. nakulong ng upper respiratory problems. Mhm. Mhm. Kaya, permita po ba ang bigyan sabi na maggamit-tabi kan tumblers Yes. na nga Oo. itong reusable na irinuman Mhm. na magparagamit kang plastic. Iyon. Ang ano pala? Single-use plastic, di Ang, pisilon. opo, ang naging ano pala, naging host pala niya na taon Father kay ning celebration kang World Environment Day. Republic of Korea. Yun pala siya nag-host kang event. And nakasentro sa indang mga ano na turuan sa mga tao kung paano na magamit as in ining isikwal ta ang plastic, ano ang mga epekto kaini sa tuyang palibot pati na sa lawas, and then mga inisyatibo na i-engage ang komunidad globally na mag-advokar para sa pag-implementar kan effective na solusyon para maali ang plastic. Ayos man pa no? Yung magayunan po yan. Sa kakaito po baga, may mga initiatives naman po kayo ni pareho kayo ng LCC na pigbubil tayo sa paggamit kan mga dahon. Yes, oo. Tapos daw sa mga food industry, gamitin dahon pareho kan binalot. Mhm. Mhm. Ito po baga mga payaw ang bigamit. Correct. Yung dahon kan batag. Igwa pa nga ning, pati nga ni malubago na papamuring tayo ito pagbuli na wandara-dara. Sa mga palaw po baga kayo. Minapudo sana sa gilid. Ang kaipuan siya na talaga, ang kaipuan lang po talaga, creativity. Yes, at saka, Katapos inagani po bagang sa mga bamboo, katapos inagani po bagang sa mga sanyog. yes, Katapos po baga nga anong kampante ito kanyog. Mhm. Bigagamit na po nga instead of hindi po mga plastic na plato. yes, yan ang pwede talang gibuho na bawasan ta o dahil kita maggamit ng plastic para dahil kita makadanyar sa kapalibutan because harayoong pag kita duman sa sa mga bantidong nasyon. Tas sa Japan nga ni kunya nakaimbento na Father ng plastic na pag binabad mo sa tubig dagat natutunaw. Yun. Oo. Dahil tapay ito, Pero, alo yung tapay ito maabot? That's a good way Oo. moving towards na reducing ang plastic use. Yes. Ani ko kita digdi karon sa Pilipinas, Father. Ikaw pa mangyari na plastic iya. Yes, ani ko kita digdi sa Pilipinas is yung ano yung baga, plastic na hali sa kasaba na natutunaw man, Halit Father. na kasama. Oh, natutunaw man. Pag gano natutunaw na sana siya, na lalapa na sana. So, yan ang mga ano yan. Tangon yan, ang sabi sa pag-aadal, pag naita na ini na pugulan, by 2050, ang dagat, mas dakol pa ang plastic kaysa sira. Tama. Hmm. Kaya nga ni po yan, kadakul-dakul na po hilang, Mhm. na ini mga sira nga nakaka-ingest ini ki plastic. Hmm. Katapos kuminsan man po, kadakul lang mga sira nagkakagrada purel ta nagkakaroon sila ki plastic. Tapaguna nila talagang inang plastic po paano pag nyaw sa dagat. Hmm. Paguna mo talaga kung anong kakanon. Yan, na makakunyan, na naingganyo sa sira na kaunon, not knowing na ito pala ang magadan sa iya. Kadakol lang mga pawikan, mga iba-ibang sira, tawa nga na mga pating. Hmm. At kadakol-dakol na po nagkakatirigbak. Kaya masabi siya na nalunod niyang sira. Nalunod si sira. Ay, Nalamos niya sa sira. Ito pala, nalamos sa plastic. iya, no. So, yun siguro, sabi na nga ni, taon-taon pagsiselebrar yan, sana taon-taon na mabawasan taman yung, especially, magpun kita sa harong. Sa mga harong. Ano daw pwedeng gibuon na steps kan yung eskwelahan? Hmm. Ini po sa mga eskwelahan. Ini mag elementary, high school, Oo. college.
May na... ano daw ko? may na- Tapos ini man po mga malls, Oo. ano daw ko magtong incentive? Yeah. Lalo naman sa mga lalo naman po baga sa mga food courts. Yes. At saka yung DNR, dapat higpitan talaga sa implementasyon kaya itong EPR baga. So itong sarong batas na nagsasabi sa mga naggagamit ka, nagdidistribute ng mga plastic, nagmamanufacture ng mga plastic, argan soft drinks or ano na, itong i-recover ninda ito na sa indang ginamit. Babaka, either i-buyback o ibalik sa inda, tapos igwasin ng insentibo man sa gobyerno. Tangani That's na right. ano yan, mahali yan sa sirkulasyon. Instead na dumuman sa dagat, dumuman sa kali, makabalik giray sa inda and then magamit giraray. Kaya sarap po yung pangapudan, and at the same time, challenges niya ato sa DNR, sa DA, sa DTI. Ano daw po talaga, magkaigwa kita ng talagang makusa namang pagparataram, kundi mga steps, Yeah. saka pwede man na mga incentive Mhm. na magamit po talaga kan mga luway-luway na butasanan mga plastic, tapos mag-invento sa mag-invento king ano po talaga ang kaipuhan kan na pwede tang gibuo ng mga alternative Yeah. sa mga plastic use. Yan baga na aside from maging pollutant ang plastic, magamit sa maray na bagay. Halimbawa, pag ano dyan sa tinampo, pwedeng isalak sa asfalto. Pwedeng isalak sa semento. May pigig dyan sa Legazpi landfill kito o kung gusto mo sa Piuduran. Sa Pedoran, tapos Baga napigiribo ng mga pigigibong garong pavers na sana ang mga plastic luway-luway na bayaan katapos pero sa mga yaon ng plastic kung paano po ini pwedeng gamiton na ini mga plastic na ninanyaon na dyan paano ini i-recycle, i-reuse, i-repurpose. Challenge ko man po sa mga ibang ahensya na magbugtak po lugod kitang incentive o kung kaya mga premyo na katapos suportahan ang mga aruga na mga initiatives. yeah, pwede baga mag-initiar nin plastic mo, palit bigas ko. Pwede baga, Sarong kilong plastic, sarong kilong bagas. nagwala ko na bagay yan, magkayunin Mar. Yung mga pare, yung sarong kilo kang plastic, darong mo sa kuya, sililang sarong kilo mo na bagas. Pwede baga, magkayunin yan. I-challenge na daw sa tuyong mga politiko kayan. Yan. Ako nangalas ako one time nakikita ko, Father, duman sa Sweden, gusto nila mag-import ki basura. Sa Sweden, naka-invento sila ng makina na nag-recycle ka mga plastic. May recycling plant sinda. Nungan, ang sabi, ang gatong na ka ito, plastic. Nungan yan, naubusan na siyang plastic sa Sweden. Ang sabi, ang Sweden ngayon yan, dahil naman sa indang waste management, sila may pinakang hababa. Igwa na silang less than 1% kan household waste na minapasiring sa landfill, nagagamit na duman sa recycling. Hindi ganoon naman. Na problema na ngunyang ulog. Dahil na maandar sa recycling plant, dahil na silang plastic. Gusto na mag-import. Nagabot na problema yan ang pinakamagayon na problema. Na problema kay plastic kung paano na. Ayan, kaya lang, kung plastic na alis sa Pilipinas, basura nga alis sa Pilipinas, dahil hindi ako on, tapi ka ako sa naindaman, Father talaga, so segregated na malay. Kita iyan sa rupanan ko yan, Tad. Dapat may segregate talaga. Oo. Ano daw kung kaya i-import na lugo itong inimbento ka ng Sweden. Dapat mo, kada munisipyo po, makaroon ang gastos para sa landfill. Iyo, totoo yan. Wala ng gastos para sa landfill, para sa mga basura. Ang waste management, Father, minakaon kidakula o na pundukan,
kang ano yan, kang gobyerno na kung tutuusin nga ni, dahil man kung alabo din ang gobyerno because kan nagbakal ka kayan tapos tag-ati ka, dahil man hindi ang kaibanan sa gobyerno. Ngunyan kan namorisyo na sumasura, problema na kang gobyerno. Yung nga ano daw po kung magkaigwang suggestion ko po, ano kayo ng mga weeks na yun na pag-celebrate ang segregation or whatever, agriculture or basura. Ano daw kayo magkaigwa kitang garong sa dito na summit na paghururunan ang mga bagay na ini. Katapos, ikuha nini sa lay, magkaigwang summit na yan ang maging produkto, legislation. Katapos talagang tawan ki pundo ang legislation na yan, tanga na ma-implementar. Sa kaino mga programang ini, tawan po talagang pundo. Yung masana, letter po ang gastos kung talagang maging seryoso kita sa bagay na ini. Yes, takong totoo sa father. Climate change, ini pagrata ka sa tuyang environment, apektado ang gabos. Iyo po, takong totoo baga, halos ang mga local na government units, igwa ng mga naipasar na itong manungod sa pag-anti-plastic ordinance, di ba? Ang probinsya igwa, right. Ang mga munisipyo igwa, kundi na-implementar sa nagaro for some time hanggang sa nagkarilingawan na. Ay. Yeah, maraming batas. Pero talagang maraming butas na kanday na implementar. Kaya naramdaman ko itong sarong pelikula na pagi ka ngaya naging congressman, ano ngaya tabi ngayang ipapasar mong lay? Ngaya dae. Nataan ngaya. O yan nga niyang 10 tugong kan Diyos, dahil na uutob, dadagdagan ko pa. May punto man. may puntuan. Okay, Father, sa paglibot po nindo sa iba-ibang parte kang Pilipinas, sa iba-ibang parte kang Kinaban, ano pong mga best practice ang nanotar ni dumanaw di sa pag-ano kang plastic? Pag-manage kang plastic? Yun po yan, ang sistema po talaga sa mga iba-ibang nasyon, for example, sa Japan, sa Singapore, bilog, ang mga tao talaga naghatod duman sa subsay ng ngarong facility ito. Garo MRF. Yes. Katapos, naghatod talaga din na duman. Katapos, garo igawa na value sa inda, mga points sa inda. Yes. Araw kay kang sano, duman sa Switzerland, duman kina Jeff Santos sa Queensland, igosin ng garo ATM machine duman. Na di daranin na duman sa plastic, mga empty containers kang bottles, ining mga mineral water, mga soft drinks, di dara duman, pag sinuungal duman, kikwintada kan makina, may titaw sa indang ano yan, titaw sa indang itong sugaro, kabaryeran duman. Na mapili ka kon, ito kwaon mo o i-donar mo na sana sa charity. That's right. Pwede man nga, magayunon po mga araw ka na mga best practices. Ito nga baga so dati sarot ng senador, ini mga plastic din, pagkiri po ini mga tukawan sa eskwelahan. Yan. So, kunyan, si Senador Villar. Di ba? Tapos ang kinakaipuan talaga, continuity. Yes, iyo po. Continuity, sustainability ng mga programang araw ko yan. Yes, at saka siguro it's high time ng pag-adalang kimaray kung tama na nagamiton ta na itong ano yan, teknolohiya para sa waste to energy, Father. Di ba? Waste to energy. Waste to energy. Ang yan, kinakaipan, adalan pa yan naman. O dahil kung minsan, ining waste to energy, may epekto man po kaya sa environment. Pero of course, may collateral damage. Pero mas bagay, pwede pa na ma-perfect. Iyo po, pigpa-practice kang Singapore, pigpa-practice kang ibang mga abantidong nasyon, pero
dahil man kitang na, ano yan, masyadong nabaritaan na, ano yan, may nangyaring negatibo duman sa indang pinaggibo. May sabi ninda, may mga bago ng teknolohiya ngunyan na talagang, although may date nga yung aso na naluwas, pero minimal. That's right. At ang pinakamahalaga po, paano talaga kayo ni? Mabarantay, implement. Yung masarang kinakapunta siguro hindi talaga political will. Iyo po. Kaya sa mga karo pwede yung dakulao na challenge sa ito yung mga mga congressmen, governor-elect, mga sumasarang, diba ano daw po kung ma-implementa na ni later on. Ayan, at saka sa ano, Garos, yun, sa harong mismo na mag-manage itang basura ta, dito na ipagparataon sa LGU ta, na notaran mi na millions pa lang pa din ang pigbabayad kan LGU, na daining mga sariling landfill para lang makitapok sa pribado. Precisely. Millions pala ginagastos nila. Ay, Because, dahil man hindi kayang magmantinir ki ining pig-apod niya itong sanitary landfill. Primero, mabakal kang lote, mabakal kang mga heavy equipments, makagkaning tawo, mamantinar ka kayang kimaray. So, dahil kaya talaga pa kang mga not unless garo na makaisip na magkonsolidar ang kada banwa. Magkaigoning parang common. Pero magkaigwang sarong shared facility. Shared facility. Pero it has been planned before. Dahil man po na nangyari tabi pa der. Diba? Lamang ngunyan sa mga maturukaw na bagong mga leading official, may mangyari lamang. Kasi for example, sa Laudato Si, ito plano ta as cooperative, mag-turn kayo ng mga mag-ibo ng biofertilizer. Yan, opo. Na sudumambaga landfill dumani baki. Katapos ini man ang mga kwani na Noel Istolyomo. Sa katinamahan, sa ibang may mga poultry. Ikukwenta sa kastong sa mga coco pit. Yan, opo. Sa sa mga itong CRH. Opo. Pagsara roon yan, katapos ma-formulate kitang biofertilizer. Tamahalo ng maray po ang fertilizer. Iyo po, maganda matindi yan. Kumbaga, inincorporar talaga boss. So sa paroy, so sa coconut, so sa chicken dung, so mga Tapos basura. Mga basura sa merkado. Pero aram ko po sa na step. It's a very small step for the environment. Yes. Pero punanta. Iyo po. Kaya mina-apilar po ako sa mga tao na nagdadang kayo tabad kung gusto po kang mag-invest para sa araw kayo mga initiatives, mga efforts niya mo. Yes, opo. Okay. At saka siguro sa arong, ano naman kita? Hindi po talaga sa harong. Sa arong? It should really start from the home. Yeah. Sa home segregate. Sa harong talaga, segregation, hindi pong concern for the environment. It's concern for everyone. Yes. Tapos kita po, yung stakeholders po kita kayo ni, Correct. difficult po magparaturo sa iba. Siya na nga, may na, alam bang sa tuya, ikong concern kayo ni. Yan. Kumbaga parang kita dapat kang solusyon ba kung parte kang problema? Iyo po. Tama po yan. We should be part of the solution, not part of the problem. Correct. Yun po ang mga dapat na ano. So yan siguro, first step is para mabawasan yung plastic mo is do not use plastic. Kung igawa naman na plastic yan sa harong, repurpose that. Correct. Repurpose. Recycle. Yan. Pwedeng i-upcycle. Yeah. I-upcycle, tama. I-upcycle. Tangani na mas mapakinabangan instead na maging basura. So yun ang mga mga dapat na mga tandaan ngunyan nag-celebrar kita kaya na World Environment Day o World Environment Month. Ngunyan Environment Month sa Pilipinas. Environment Month. World Environment Month saka kita manig sa Pilipinas nag-celebrar kita kayan kasarabay kan
dengue month. Yeah. Anong linggi? So, linggi mo? Dengue. So, hilang na dengue. Dengue awareness month ang Hunyo. Panahon naman para mag 3 o'clock habit. Di ba? Sarabay ta na yan gabos. Tangani na mas maiwasan ta magkaigo ng mga hilang. Ayusun ta mga basura natin. Igamiton sa tama. Tangani. Yung po pala tayo ng mga basura, pag niraon po dyan, naglayman ang nahipid, sigurado may mga, nyaon po dyan ang mga dengue. Correct. Dengue mo. Dengue mo. Dapat yan. Dapat sa mga barangay, i-engage na sa mga dengue bo. Mag-put up kita ano yan, mga lakdan na makatabang para mas mabawasan din. Kung dahil man ngaya mabibigla, at least luway-luwayan ta na. Bago maging Tama yan, luway-luwayan ta na. Luway-luwayan ta. Diba? Kaya sa Sabado, sa sunod na Sabado, mga masunod na mga Sabado, ano daw kung magkarimbitaran dito sa mga elect, kung kaya sa mga pwede sa makatabang sa environment na ini. Iyo po. Okay. O, sige, ta. Yes po. Mapuna ka mo, pader. Bigyan na sa... Ikanas na garbaril pig alat. Yung butasan ta ka na po ta. Ano yan? Regards na lang po sa mga friendship ta dyan sa Bacodeco. Ayan. Yan, Sir Bert. Okay. Yan, opo. Thank you, Father. Tabi. God bless! Yes, God bless, Father. Yan, mga tugang Father Momoy Bromeo, ang suya pong sparring partner. Hali po dyan sa Banuangang Kamalig. Para po sa, ano yan, pagatindir kan sarong pagtiripon mga tugang kang Bacodeco. Ayan, yung, ano yan, kooperatiba. Diyan po sa, ano yan, sa Kamalig. Kaya po tabi yan, sa tuyang pangapunan mga tugang gusto tanin magayon na palibot. Dapat kitang makilabot. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot. Mga tugang, tambay lamang po. Pag kita Ang gabos po mga baretang nadangog puniduyan at sendo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang! Mabuhay! Jadi po ang sa inyong lingkod, Mayor Caloy Baldo, Sampanwang, Kamalig. Pigimbitaran kamong makilusad, magintra, kinamagugma sa selebrasyon sa Pinangat Festival 2025. Igibuon po on June 10, sundo June 24. Hindi ta po pagpalampasan ang mga makulor, kinamaugmang aktibidad, arugning, utyanang kamalig, adornong kamalignan, tigsik, rawit-dawit, sports activities, barailihan, karantahan, religious talk, job fair, kadiwa ng Pangulo, Otop Trade Fair, kinadakil pang iba.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Alright, mga tuga, balik po kita sa programa. Duman po sa mga kababayan po nato. Alas 10:30 na ang stuya pong oras. Para duman sa mga nag-aantabay kan mga kaganapan. Di sa maabot po na ano yan, na Lunes, yun na po yan ang ano yan, pigapod niya to na Brigada Eskwela. And siyempre dyan tampok ang mga paglilinig. O sa paglilinig po tabi, i-implementar ta na po ito, magsegregar kita pagkatapos sa mga plastic, wala ita, tanganin pong ariglado kita. And then siyempre yung papakusog mga tugang kang
kasiguruhan dyan po sa ano yan, sa mga eskwelahan. Igwa nga nin, ano yan, igwa nin kahagadan si Senador Sherwin Gatchalian sa mga eskwelahan na magpautob nga tulos kan lakdang para maiwasan ang paglakop kan monkeypox o yung mpox. Di dapat nga mag-implementar kay makusog na mga ano yan, mga measures, mga ano yan, mga lakdang na maiwasan ang paglakop kayan. Most especially, sabi nga ni, sugaro mga protocols mga tugang kan may COVID. Although ini, bako man ni airborne, kundi sa kunya ni, sa kiriskisan ni ano, ning sa kontaminadong ano, kulit to skin to skin, di ba? Pero siyempre, pag nakakapot ka kang partes, kumbaga, sa kamot ka ito, kung sa ano, yan, kaya po magugas ng kamot, di ba? Bago man ikapot yan sa ngimot o sa dungo, magugas bugitang maray, tanganing maiwasan tapo yan. So, dapat may sufficienteng hand washing stations, di ba? Sa mga eskwelahan, mga pasilidad sa eskwelahan. Iyo po yan, mga tugang, ang mga dapat nga itong giribuhon, magpasiriguro kita, para dahil po magkaiko ng problema. Okay, Papa Mar, saan pwede makabili ng pasteurized tuba? Mangyari. Walang, ewan natin kung may harvest ngayon. Tanda po nag-deliver sa kuya 2 days na. Pero, order ko man lang po yan, duman po sa kina Sir Edwin Aribangcos, sa mga friendship na dyan po sa Daraga, na nag-venture po sa siring po ka na negosyo, na makuha ang kapakinabang mga tugang sa ano yan, sa nyug. Ayo. Abay siya na po sa Lunes ma-deliver to sa kuya. Ta sa aga ko ta ngaya, kundi nya kuwara man ako ta, kumbaga pengaluan taman. Sa Lunes na kita mag-irilingan. Di Lunes na ito madara sa kuya tabi. Alright, di magpasabay ka na sana. Pasabay. Di ba? At sabay ta ka duman sa order kong sampolo. Di dugangan ta. Di ba? Di ba? At maray man sa epekto sa lawas ta ka ito. Kaya nagusto ako magparainom ka. 330 ml a day. Di ba? Di ayos man. May maray na epekto mga tugang sa lawas. Ayan po talagang ano yan, marirahay man talaga ngali sa coconut sa Tree of Life, di ba? At ayan po ang kaipuan tangon yan mga tugang, makaiwas kita duman sa mga synthetic na mga bulong o yung mga natural sana, tigagaramit ng mga kurang taga ito, balik ta yan. Okay? Alright. Sa mga kababayan, mga tugang, ayun na po yan ang mga preparasyonista para po sa pag-abot kang ano yan, pag-eskwela. Malinig na palibot, mga tugang, tangani po na day mabugtak sa alanganin, ini na mga kababayan nyato na mga estudyante na maralog lang po sa klase, especially sa mga nasa public schools. Alright? Okay. Duman sa mga kokoteros ta, mga magnaniyog ng Pilipinas. Di ba? Yan, bako na sa nang kuprang sa itong pagparasikasuhon, kundi i-producer ta na. Gamiton ta na yan po na, i-practice ta na yung fresca products. Yung bako sa nakupra, kundi pati yan ang mga bunga, yung burak, magamit mga tugang sa pagkaon, di ba? At saka sa medisina, sin iba pa. So, may sugo ngunyan mga to. Siguro nariparo kang presidente. Garong yan nag-andar kimaray ining coconut kining Coconut Farmers and Industry Development Program. Garong ngayang na mamati kimaray ka mga kokoteros. Ang sabi, may resolution sa board kan PCA na
magbilog ngayanin, ano yan, sarong development plan susog sa Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act. Ta nga ni ngayang mailatag kimaray so mga intervention sa mga coconut farmers, lalo na ang manungod po sa halangkaw na produksyon as in income, pag-awa sa pagtiyo sa sin pag-modernize kan industriya. Ang sabi, mga kokoteros, puntirya na pakusugon ang local coconut industry sa paagi kang pagtaonin proteksyon asin poder sa coconut farmers. Pagtindog ni mga kaipuan na infrastruktura asin iba pang programa na para umangat ang kalidad kang buhay kan mga kokoteros o mga paratanom ninyog. Nakapanaman sa plano na maglansar nin training program, magbukas ng mga bagong pasilidad, pag-upgrade sa produksyon ng mga banhi, asin pagpatindog ng mga bago pang irigasyon, post-harvest facilities, asin iba pa. Di ba? Ano yan? Kaipuan talaga na matabangan. At sana yan po na pag-producer kang kan mga ining mga fresh coconuts, dakula na pong bagay yan na maging hanap buhay. O yan ang po kaniyo yung tuba o nagwara-wara na ang kunyan. Yung pasteurized tuba, wara-wara na ang kunya, wara-wara na ang supply. Takadakol na pong nagangaipo. Kumbaga may trending na. Di pang inaluwas itong may twist. So may halo na tsokolate. Di ba? O dyan sa Daraga, napunta ni na Sir Marlon Longabela kaya po na pasteurized tuba, White Horse. Kung yung SMB ngayon may Red Horse, uni mo yan sa muya, White Horse from Coconut. Yung yugunan mo yan. Iyo baga, magparahalat ka man ngayon. Kaya natin Sir Aldaw, yan palan, pagparahapot ko kayan sa mga sina Sir Edwin na nagigiribo na kanon yan. Iyan palan, kada aldaw, pwede kang makakuha nin sarong litro dyan na tuba. Diyan sa sarong po na kinarit mo sukon yan. So, fluorescence. So ito bagang suburakan. Ayo yan ang kikuha. Tapos pigagakudan yan. Pagkalis kisa kapag kinaagahan naman, kakariton mo naman. Tapos harvest ka na naman hanggang magapon. Yan na po, tabi. Minsan kariton mo ngunyan, sa aga mo ko na aga. Di ba? Yan po, tabi ang and then, yung pagtanom na kan mga harababasa ng variety. Nganing day ka na magbugtak itulay-tulay, yan arog po duman sa keso na ralayo gun anyog kang mga partuba. Tutulay-tulay mga tugang duman sa mga marurugi. Tsaka sa mga butong. Para lang maglipat-lipat sa mga bunga. Pero this time, ini pong mga takunan green dwarf, dwarf takunan green, mga tugang kunyan mabunga sa baba sana. Yan ang mga tama-tama na pang sa tuba, di ba? Para po duman sa mga kababayan. Teka, di magparaputol kanyog. Di magparaputulan nyog. Magdakol, magparapadakol sa kita. Magparapadakol kita kay mga mga produkto. This time kadakol na po na nangaipo. Uto nga ning Sukoku Sugar, may mga naghahagad po ning tonelada na supply pinagagaramit ng ngunyan mga tugang sa paggibo ning maliba-ibang mga pagkakan saka mga bulong. May demand ng halangkaw kundi day masuplayan talaga. Primero mapagal. Sabi na. Pagkatapos, kulang ang pasilidad. Di ba? Pagkatapos, kulang sa interesado. Kaya nga ni kami na pare mo, sana, gibon sana niya kung sa community na sana, dumana mismo magibukaan sa farm ninda. Arani sa farm ninda, tanganing dahil na maripisilan magpara transportar. Kundi, yan po ang mga bagay na dapat sigurong hilingon kan mga opisyalis kung paano bang matabangan to the fullest. Iyan po ng mga kababayan niya to mga parauma, mga paratanom ninyog. Talaga pong haloy naman sindang nagtios, manungod dyan. Di ba? So, para asa sana sa kopra, mahalat kaning 45 dias bago makakopra. Pagabot kang oras na nakopra mo, ang babarat,
babaratong ka man tamamaha, barato ng bakal. Di ba, lugi ka ta. Maakupar ka ki para sanggot. Di ba? Pagkaakupar mo para sanggot, mabayadan mo ito. Titiripunan mo ito. Papalukan mo, mabayad ka naman. Minsan, iba man subayad sa para palaw. So, pag nag-uubak baga, iba man so nagbayad nga duman sa nag-agun. Iba man so nagbayad nga kan duman sa nagbuwang. Tapos mapidaso. Pero ngunyan dahil naman masyado nagparaaragon ta. Ang pigahanap ng ngunyan kan mga buyers, mga tugang su white copra. Bako na itong maitom. Su white copra na iyo dayan po ang kaipuan requirements duman mga tugang sa sa pigahalo sa diesel, biodiesel. Pigahalo yan para mas maging ariglado, matipid man ang sa tuya po na buda makabawa sa polusyon. Pigahaluan sa krudo, mga tugang coconut oil. Hali po sa kuprang puti. Diba? Sige lang kita. Pait sa nawag susuko, magparataranom sa na kita, dahil pagparapurutulo na panging kukulamber. Lalo ngunyan nung nagkaurubos ang kukulamber, pwedeng nasa nilang tira naman kayong kabdipisilan mga tugang, pwedeng dakol naman ngunyan anyog dati tarakigan, ratibad kong chinsuhon. Naubos ang supply mga tugang kang mga kukulamber sa palibot, sa probinsya kan Albay, at sa ibang parte kang Kabikulan. Ayan, sa atamanong tapo yan, coconut, tree of life di ba? Pon sa dahon, may pakinabang, sa dahon, ginibong sigid. Sa dahon, mga tugang ginibo, na na pang-atop, ginibong pang-lanob. Diba? So pala pa, ginibong pang-gatong. Diba? Kadakol, subunga, iyo po yan, ginibo, mga tugang na, na pangpakulaw. Ginibo na virgin coconut oil, ginibo mga tugang na santan, ito bagang coco jam, di ba? Ginibong, pang makaron, di ba? Kadakol, di ba? Sabi tangani, sa bunga pa sana mainggustuhan ka na mga tugang kiproduktong pwede mong ipabakal at pagkakitaan dahil lang dyan po sa coconut. Kaya sana yung pong Coconut Conservation Act talagang maipautob ng gusto. Sa ibang mga munisipyo talagang kunyan yun di pisino magpaputol ka ng kahoy, maski sa diri mo na paputol ka ng nyog, maski sa diri mo na di pisilon, mapaisi ka sa munisipyo, paisi sa barangay, paisi ka po sa Coconut Authority, Philippine Coconut Authority, babayadan mo yan. Di ba? Sa imo na yan. Yeah? Tangani na mapreventara na maubos po yung maabuso. Okay, igwayan ko, minsan na nakakalusot man. Di ba? Yan po, kunyanta, gibuntang gabos na medyos na maproseso ta, iyan mga tugang na biyaya na yan, kan Diyos. Di ba? Sa bunga pa sana, kulong ka na nganing makukuha. Sa bunot. Di ba? Tapos subagul. Tapos sulaman. Tapos sabaw. O sabaw nga pigo proseso naman ko yan. Hindabaw. Iyan na po sa piga painom naman sa mga, mga estudyante. Yung proseso maninda yan. Yung mga, pinakaray, pinasirampa. Itong mga halibaga naman sa binuwang ngaya, sinalod na sabaw kanyog pag nagpakudkud ka, diyan baga medyo matorotabang ang iba. Lalo kung layauno na matabang, ayan, ginibuan ng paagi yan na hinaluan ki pirang porsyento kan sabaw kang buko, ay lalong nagsiram ngaya. Instead of soft drinks, instead of mga, yan pong mga soda, asin nakakaraot niya sa lawas, ito ang pigpapainom sa mga aki. And so far, mga tugang marayda po ang epekto. And sana ngaya, makalakop iyan maski sa inaparte kang sa tuya pong palibot. Ayan po, pagkatapos yan, ngunyan, sa tuba naman, bako na lang suka. Sa totoo lang, yung tuba na hali dyan po sa,
sa iyang burak, mga tugang kang nyog, malinigon yan eh. Pagkatapos iyan na po sa pigamit ninda. Pag yan na ferment, mga tugang, very good na suka yan. Dahil halong chemical. Dahil ka mahalo ki artificial mga tugang na pampalsum, talagang naalsum yan. Ha? Kung abo mo man na gibo ma-ferment yan, magibong suka. Ayan na, yun na, gibot ako yun na, pipasteurized, pipakalakaga. Kinagapirang minuto 5 to 10 minutes. Tapos paliputan mo, paglipot, mga tugang, ikag mo sa ref, yan ang pagdiiton mo. Ako yan ang therapy ko, aga oral daw. Ano yan, piginom, tatangani na, ano, and so far, maray so epekto sa lawas ta. So pigmamati-mati ko, mga tugang, medyo na wara-wara na. Sana magpadagos. Tapos nagtitesting na ako na naman, Papa John, magkaong kan sa mga kalaban ko. Di man binabalda. Loy-loy kang ito, pag iyan ngayon nga na hangga kayan, hilahod kang yung tuda kayan. Kaya nga dapat ito maputol. Ha? Kaya di maputol. Pag medyo nakamati na, yun na po yan. Dapat mainom ka na tangani na. No? Pag di may pandepensa ka, mainom ka naman kang bulong na synthetic. Nako, yun ang problema natin, ang pagkaiwasan natin ng kidney natin. Di ba? Hello kay amigo, idol, Miguel Chiel de Vera, at saka si Christian Abirera, nakantabay, and then si Sir Buboy, Marina Aga ngaya, Father Momoy, and to you ngaya Ludi, Mardila, pangyayari. Mga amigo natin ito, pun pa ka ito, sagkod mo yan, mga tugang, DCGB sila. Okay. Papa Mar, asa na ang bagyo? Wala pa, hindi pa man bagyo eh. Hindi pa naman bagyo eh. Ano pa lang siya? Low pressure area. Di ba? Low pressure area. Tigbabantayan po yan. And na baka ma-develop. Pag nag-develop, mga tugang kunyan. Yan na ang gaapo doon na auring. Sana di na makaperwisyo mga tugang kiyano. Di na makaperwisyo nin dakula mga tugang sa satuya na ano yan. Satuya na komunidad o arinman na parte kang Pilipinas. Iyan po na mga ano yan, mga maraot na panahon. Pahayag na kang pag-asabaw, bata tig-ura na nabaga. Kaya po naman sa mga kabarangay, magpasiguro kita pirmi, tabi. Pasiguro pirmi nin, ano yan, sa mga arong tapasiguruhon. Yeah? As of 8 o'clock, kasubago, so low pressure area, then po nagwayo manggirari, medium chance of development into a tropical depression within the next 24 hours. Garo din nag-iro-iro sa na ini. Garo steady. Garo min steady dyan sa may party kang ano as of 8 a.m. nasa di itong sa dalaga no. Kasubagong alas 4 kasi mga 3 o'clock in the morning nasa 250 kilometers east of Iraq. As of 8 o'clock nasa 235 kilometers. Feeding ano yan? Nasa 13.5 north, 120.4 degree east. Yan po, so location kang low pressure area, kasubagong mga alas 8. So pwedeng may pagbabago na po ini. Pag alas 11, mapalos naman sinda, di masabutan ta kung kumusta na. Basta pasiguro lang po kita sa mga nasa lulaling areas, baka magdara po ng mga pag-uuran, pasiguro ta po ang buhay ta, maging marikmat kita. Kung medyo sabi nga ni Kayan, may problema, ay maging ariglado kita. Ayusun ta. Ayan. Alright. Di kasama ko pinagtamanan ko sa basura. Ay, matindi man ini ano? Matindi ini. Tama ini si Kapitan Gary, si Kapitan Danilo Balister kan San Isidro, na pigre itirar mga tugang sa mga kababayan niya
ang Barangay Ordinance number 5 manungod sa Ecological Solid Waste Management kang Barangay San Isidro na nagpapagirumdum sa gabos na maging responsable sa pagmanihar kan mga basura and nagpapagirumdum na magsegregar kita kitama kan mga itatapok na basura. Ang mga nalalapa, ang mga recyclable asin pwede pa na maging kwarta, dahita na po ipagsabay sa mga itatapok. Yan. Ang sa tong tamang pagtapok ang basura, makakatabang na mabawasan ang babayadan kan munisipyo sa pagtapok ang basura sa dump site. Sa sanitary landfill yan Bigbabayadan po yan 5 pesos kada kilo. So, kung sinarabay mo dyan pati sa mga basura nindong mga daiman dapat kasabay, natural, pag pisada duman, iyon ang kwintada. Di ba? Tawag laog ka duman, pipisarong ka. Kung ano sa kwintada mo, kwintang ka, less kang timbang kang truck. So, laog kang, iyon na ito, ang deliver mo doon. Milyon ang bibayadan sa sarong taon. Kan mga yan, nailing mo sa ginubatan nga ni baga, may babayadan sinda. Diba? Santo Domingo, igwampi ko bayadan, garo 9 million garo yan kada taon, o sobra pa. Diba? Tama man ining pangapudan. Dahil na pagparatao sa gobyerno, kung kaya man sa ng mga nalalapa, gibunta, ikomposta. O di, dahil napakasabay siya sa pagtapok na yan, tangani pong maging, so ibang kwarta, para dyan sa waste management kan munisipyo magamit na sa iba. Di ba? Ayan. Mababawasan ngaya ang dakol na tambak ng basura sa kada designadong lugar. Makatabang mga sa satong environment na maging maayos, presko ang paros na mahahangos. Ang tamang pagmaniyar kang basura tabang sa satong kapalibutan na sinsatuyang Mother Earth. Salamat and God bless us all. Matindi man si Kapitan. Hindi naman si Kapitan. Di ugaring signal si Kapitan Walong talo si Kapitan. Pataramunta daw yun. Pataramunta din si Kapitan. Kay bangos ka ba di ka si Kapgare? Kung may signal duman. Ay, nag-ring. Ay, hello Kap. Hello. Sir, maray na aga. Ay, good morning. Ay, on air kita tabi, Kap. On air kita. Ay, sa programa ka. Nahiling ko kaya so post mo na nangangapudan sa mga kabarangay manungod sa tamang pagmaner kang basura. May barangay ordinance pa lang kamong naipasar dyan, adi? Yes, sir. 2024 pa po, naipasar ko ng Barangay Solid Waste Management Ordinance, Ordinance number 05. Apa, ay Sir Gary, sige po tabi, itaw ko sa imong pagkakataon para kaulayo ng mga kabarangay po nindo dyan. Sige po, sir. Salamaton tabi, Sir Mardila. Maray na aga po sa gabos ng mga kabarangay. Since po, 2024 pa po, naipasar ko na ang Barangay Solid Waste Ordinance for Barangay San Isidro. Sa ngunyan pong reparo ta kung ano ang kadipisilan kan sa tuyang mga basura, bako lang po sa barangay ta, sakod na po sa bilog na Santo Domingo. So, ikingganyar ko po ang gabos na reparohon, ilingon ta po ang ordinansa, sagkod sa mga penalties na masunod ta po na makapag-segregate kitama kan sa tuyang mga basura. Ayo. Tabang ta na po yung sa tuyang barangay as well as sa tuyang munisipyo, tanganin pong malesen man lamang ang sa tuyang tigtatapok na basura na pigbabayadan ka na LGU. Ayo. At timing mga termar na ipinag-post ko ini kasi reminder ko lang po sa kuyang mga kabarangay na dapat po magtarabangan kita siring mangkan pangapudan sa kuya akan simbahan na maayosan sa tuyang kapalibutan, itapok kitamaan mga basura sa tamang lugar. Tamang-tama yan tabi kapta. Ngunyan bagang bulan iyo so Environment Month. Tapos ka nagaging aldaw, tigisiluwar taman so World Environment Day. Di magkakanigo talaga na pakusugunta iyan na kampanyang yan. Tanganing
at least mapakusog tayo ng segregation at source, no? O kumbaga, sa arong pasana, masigregar na tanganing, dahil na ipagtao duman sa gobyerno. So, mga pwede man sa na asikasun yan sa arong. So, mga malalaba na pwedeng i-compost diyan na sana. Tama itong, ano yan, pag naglaw kayo ang truck duman sa Iwabeso, pipisaron iyan. Di, ibabawa sa timbang kan truck, kung piraso gabat kayo to, yan ang babayadan. Yung nga na, Sir Man. So, dahil kumampi gaano sa mga residente, although reminder rin at least baga makakuha kita 10% kan sa tuyang post na matisinda, nakulaw na po yan na tapang na makabawas kang basura. Opo. Sige tabi ka, salamat mabuhay ka. Pagpadagos mo lang po yan, dakulang bagay po yung para sa kapalibutan ta. Okay. Thank you very much, man. Thank you very much. Sa mga paradangog dan sa imong programa. Thank you very much. Yeah, mga tugang Kapitan Danilo Ballester kan San Isidro. Tama ito. Sa mga kapitan, may mga ordinansa parum dumunta tabi. Iyan na sa tuyang mga mga kabarangay na imanis tang mari ang basura tatangani po na makatabang kita. Pwede man sa nang dahil taman i-kunyan, dahil taman ipagtao na sa gobyerno, makabawas pa lamang, di ba? Yan po, mga kababayan nato ang satuya po ng mga, tamang mga dapat na mga impormasyon na ipaabot nyo niya na nag-celebrar kita kan Environment Month. Okay? Alright. Papa Mar, tama ito. Segregation at source. Yan. Alright. Pangyari, birthday pala ngo niya ni Mark Shand. Oy, Mark! Birthday pala ni Mark Shand ko yan. Happy birthday, tabi. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Pangyari. Sige, pati ang pugi ni Mark Shand. Si Mark namin, birthday pala birthday pa lang ngunyan. Ayan, okay. Sa mga kababayan niya to, ayan po, ang tandaan ta po na ang anuman na mga pigigibot sa tuya pong palibot, mabalik man po sa nayan sa satuya. Mabalik yan sa tuya. Kaya atamanon ta po yan. Tinoyang kanmal na Diyos na maistaran ta, pakarayon ta, dahil pag-abusuhon, tangani pong maging areglado ang dalagan. Alright, iyon is yung mga pagsasabi na dapat may epektibo kitang solusyon dyan sa problema ta. Sa sa basura. Duman sa mga kababayan, iyan ang mga dapat na asikasuhon, tanganing day na makadanyar pa ta. Bata ang tag-uranan na, yan naman, mali na dapat sa practice kan iba na. O mahunong pang nag-uuran, nagbabangay sa salog, duman pipa anod-ano, di atong duman sa basura. Yan ang konsekwensya ka, pasiring sa dagat, di kumusta ka na kita kayan, di ba? Okay? Paano, mga kapatid? Jerome, isalag mo na dyan si amigo kong engineer, maparam na kita. Para po naman sa mga kababayan to. Basta po yan, tandaan lang po nindo, kung gusto tanin magayon na palibot, dapat kitang makilabot. Magririnig kita. Dahil kita magparatapok kung sain-sain. Asin bawasan ta ang mga basura na pigpapata at tao sa gobyerno para itapok sa mga mga landfill. Kundi imanis ta dyan lang po sa satuyan pong solar. Salamat mo maray sa pangalan ni Jonapolis sa Lado Technical, si Ringman, si Jerome Nico Martinez, si Shara, dyan po sa newsroom, ang Megaforce Patrol, salamaton po si Pare Momoy kanina nakasama natin. Thank you po, and God bless the Philippines. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan,
Itagabos magtarabangan, karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katuninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kanbanwaan, An oras hatod sa Invoca Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for Kids. Mommies, agapan agad